fonética que debemos usar. Así podremos entender y pronunciar mejor las letras del alfabeto en inglés. Y ahora, aquí vamos. Tus orejas se encuentran a ambos lados de la cabeza. Puedes escuchar gracias a tus oídos. Y este es otro de tus sentidos. Igual que en las manos. Los dedos de los pies nos ayudan a mantener el equilibrio para andar. Aquí estamos para hacerte un día muy especial. Es el día de tu cumpleaños. Hola chicos, soy Patilú. Bienvenidos a mi casita. Hoy es un día muy especial porque les voy a enseñar. Juntos damos pequeños grandes pasos y a la nos acompaña en cada uno de ellos. ¡Sí, niños! ¡La fiesta va a empezar! Show infantil imperdible. Canciones de la granja. Hoy es mi cumpleaños y por eso pide un deseo. Guzmancitos, ¿qué creen? Ya llegaron los regalos de Navidad de los niños. Si no saben. Hola, niñas. ¿Están listos para aprenderse la coreo oficial? ¡Sí, vamos! Muy bien, chiquillos. Lo hicieron increíble. Hola, amiguitos. Bienvenidos nuevamente a mi cocina. Es maravillosa. El día de cumpleaños. Nuestras redes sociales para que nos cuentes cuál fue tu parte favorita y qué video te gustaría ver. Nosotros somos los niños de la casa. Elefante trama. ¡Todos vengan aquí! ¡Y ustedes también en casa! ¡Vamos a jugar mono ve, mono hace! ¡Sí! Manos al alzar. A los meñiques en la casa. Los meñiques de la casa. Soy una serpiente que anda por... ¡Hora! ¡Sin hora! Bobby Zoom. Today, one's in Tiger. Recién pasó una selfie. Pero antes, les quiero presentar a dos chiquis. Con ustedes, Chiqui Blanca y Chiqui Pablo. Ellos van a estar con nosotros para esta gran... Lo nuevo va a pasar. Tengo 21 razones para ser feliz.